Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Summa qala Sayyidatuna Aisyah beliau berkata, akal itu ada 10 bagian, 5 nang jelas, 5 nang samar. Nang jelas itu adalah di pendiam. Nah, jadi seseorang itu pendiam berarti orang itu pintar ngarannya. Ya lah. Cuma ada jawabang, maaflah, tampun ulun lah. Itu kelewatan benar bang, diam benar. Ada jawab pintar pian. Kenapa? Anu kayu dipadakan raja. Kayu dipadakan menteri. Kan pernah ya Allah kalau pandai gitu. Pawal Hasim tuh. Nah, yang kedua, jadi yang kedua adalah orang nang pintar itu adalah bersifat hilim kada penyarikan. Karena Nabi kita mengatakan sebaik-baik manusia lambat marahnya, amun mau marah lakas ampihnya. Sejahat-jahat manusia, naudzubillah, lakas marahnya, bilanya mau marah lambat ampihnya, naudzubillah men. Nah, jadi kita telusuri diri kita, adakah itu adakah? Mudah-mudahan kita dirubah kepada yang baiklah. Kemudian yang ketiga adalah tawadhu, memandang kelebihan sebab orang. Jadi memandang kelebihan orang dan membenarkan orang. Orang nang bujur, orang nang baik. Kita nang salah, kita nang belum baik. Segala apapun nang didapatkannya pada dirinya adalah berkat orang lain. Berkat orang lain yang jebratan. Mana ada kita, ya Allah. Mengaran nang pertama miskin, kedua hina, ketiga lemah, keempat kada bisa daya upaya, nang kelima jahil. Mana ada bisa berbuat baik. Ini nah pakauman ni kada upajahan lampu berkat saya tu berkat orang garing tahu lah. Bujur kah? Rumah sakit tu nah tahu lah. Berkat orang garing kada upajahan lampu jadi berkat orang ngarannya. Makanya innamatun sarun la turzaqun la tumdarun bidu'afaikum, berkat doa apa? Kita nang tenaik, nang kita nyaman, kita bagus, kita basugih, kita bemulia, semua itu berkat doa apa? Berkat nang di bawah berataan. Guru tah, janganlah adalah tetal guru, jangan ada murid. Berkat murid kalau si murid ini tenang melantik, nang mangkat, nang bunyi besi kursi itu sama itu juga ya lah. Berkat nang di bawah juga berataan. Itu ya ringkasnya mudahan kita diberi ingat aja ya Allah. Enggih, beri ingat sadar kita nang bahwasanya semua itu adalah berkat orang berataan. Enggih. Nah kemudian nang keempat tanda orang pintar itu adalah amar ma'ruf nahi mungkar, khususnya untuk dirinya dulu. Amar ma'ruf nahi mungkarnya memaksa dirinya untuk melaksanakan perintah Allah wajib dan sunat, memaksa dirinya meninggalkan larangan Allah haram dan makruh. Nah itu amar ma'ruf nahi mungkarnya dulu ya. Baik itu bininya ya kan, anaknya, minantunya sedapat mungkin tak wa anfusakum wa ahlikum nara. Nggih. Amar ma'ruf nahi mungkarnya itu sekurang-kurangnya ka awaknya dulu. Ya Allah, menjaga mata, menjaga telinga, menjaga muntung, menjaga tangan, batis, parut, kemaluan. Nah itu tuh dulu amar ma'ruf nahi mungkarnya di situ dulu utamanya tuh. Dirinya dulu. Mudah-mudahan kita ditolongi juga ya Allah di dalam memelihara diri kita. Lawan sehat aja kan sayang benar. Hah? Lawan sehat aja sayang benar kita. Apalagi lawan diri ini nang
akhirnya kemana kita? Kemudian yang kelima, nah, al-amalu saleh. Akal itu, orang yang pintar itu dia beramal saleh. Jadi nampaknya kecerdasan itu di dalam amal saleh. Nampaknya kepintaran itu di amal saleh. Karena Nabi SAW pernah ditanya, wahai Nabi Muhammad SAW, siapakah manusia pintar? Siapakah manusia yang pintar? Lalu Rasulullah mengatakan, manusia yang pintar itu adalah orang yang kawa mengalahkan hawa nafsunya, menundukkan hawa nafsunya. Koler beribadat dilawannya, rasa dulak beribadat dilawannya, kada diterusakannya tah, dilawannya tepang tadi. Itu orang pintar kawa menundukkan hawa nafsu, keinginan nang pina kada layak kawa ditahannya. Apalagi keinginan kada baik maginnya ya tadi kembali kepada amar ma'ruf nahi mungkar tadi. Apalagi keinginan nang kada bagus, nyata bana sudah orang itu tadi napa melawannya barangnya kada bagus. Biar setitik racun di dalam madu, madunya sebotol, wani lagi itu merasai. Nah sama itu juga ya kalau nangaran bujukan hawa nafsu nih, walaupun manis tapi dalamnya tetap ada racunnya. Walaupun nyaman tetap dalamnya ada racun. Wa ma ubari'un nafsi innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahim rabbi fa inna ammarati bisu ima ta'adat min jadiha binadir syaibi wal harami. Dalam burdah tadi itu kejahatan nafsu ammarah. Nah jadi orang yang pintar itu ujar Nabi kita adalah orang yang kawa mengatasi nafsu, karena nafsu itu pintar, nafsu itu licik, kawa mengalahkan yang licik. Nah ini berarti orang itu apa? Pintar. Nafsu itu penipu. Kira-kira orang penipu itu adalah orang bungol? Hah? Kira-kira orang penipu itu adalah orang bungol? Nah, kalau sangalih orang maling aja, maling adalah orang bongol pasti orangnya. Ya kalau orang penipu kada mungkin bongol, orang jadi maling kada mungkin bongol, kada mungkin. Orangnya pintar, nang nyata pintar bongol. Ya kalau nah kau mengalahkan nang pintar nih ini, berarti orang itu pintar kada? Jenius kan? Jenius. Bilanya kau mengalahkan nang ahli politik, nang politikus nih, kau dikalahkan berarti nang mengalahkan itu luar biasa. Nah itulah aulia. Jadi makanya aulia itu manusia nang cerdas. Siapa dong gurunya? Yaitu Nabi Muhammad SAW yang bersifat patonah. Arti patonah apa? Nah, cerdas benar, jenius benar, cendekiawan luar biasa. Bilanya ini sama dengan ini, bila sama tahu disama dengan itu Nabi, tahu disama dengan itu pintar. Amun kalau tidak tahu disama dengan gawi ini sebenarnya ini hal sama ini gini, hati nang sini enggak pandir ini hasil, tahu dia hasil itu pintar kan ya. Amun kalau dia hasil ada pintar. Ya nang bungol pada bungol duduk berdua di warung bata tangguhan. Oh jar nang si bungol nih 1 tambah 1 berapa? 11 jar. Nyata jar wujud, nyata lakas manjub jar nang kusurong nyaman aja jar. Padahal jawabannya bujur kesalah. Nyata salahnya kalau tahu di hasilnya sama dengan tahu. Enda pulang jam 6 be. 10 kali 10 berapa jar?
1 juta nyata aja kau menjawab tadi sempat berpikir pang dulu jar lawas berpikir ya padahal jawabannya apa luput juga nyebongol pada bongol sama orang pada bongol bata tangguhan gitu tadi padahal jawabannya ya salah juga. Nah jadi orang yang pinter itu adalah orang yang kawa mengalahkan hawa nafsunya. Mudah kita diturunin Allah Ta'ala. Maka nafsu ini bipai penduduk asli. Emang dia wakilnya penduduk asli artinya anda adui ka nafsu ka allati baina jambaika. Musuh besarmu adalah tuh nang di awak ikam ya Nabi yang dinamakan nafsu itu musuh besar ikam itu. Ay, di dalam beribadat tuh kita ya Allah tetap masuk adanya tetap masuk sama apa supaya mencari nyaman ibadat. Nah itu manis ibadat kena juga kita tuh ya Allah kita apalagi mencari hasil ibadat, hasil mengajar, hasil sodokoh itu apabila mencari hasilnya di dalam dunia jelas sudah itu. Tapi kalau mencari hasilnya di akhirat aja itu termasuk bakal sudah ada masuk akal. Kalau mencari hasilnya di dalam dunia itu sudah masuknya nafsu, masuk nafsu. Itu mencari hasil tadi, cari hasil daripada ibadat, hasil daripada sedekah. Jadi di dalam beribadat aja kita tetap nangaran nafsu tadi masuk kan beribadat tuh, apalagi meninggalkan ibadat itu jelas benar kalah sudah. Dalam ibadat masihnya menyelusup diulahkannya supaya ada niat nang bukan Allah, ada tujuan nang bukan karena Allah, itu diulahkannya tak. Kita nih majar ya Allah, majar ceramah 5 ekong lawan 50 sama kah kadang bilanya beda nafsu kena tak rame 50 daripada belimaan bebas. Nah kena sudah itu. Padahal gawain majar kada bagus majar, tapi bilanya ada asyik dengan 50 tadi kena sudah tak. Maka bilanya kena napa ujar Al-Quran, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala alladina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Jadi imam balima lon 50 hapok nang mana? Nah bilanya hapok nang 50 kena kita tak. Jadi ada orang nang katuju introspeksi diri lah. Ini orang introspeksi diri pian. Sembahyang sidin 20 tahun di sepertama, 20 tahun di sepertama. Oh, sidin sembahyang 20 tahun sepertama. Kenapa pada suatu waktu sidin terlambat sehingga di seujungan nyet jadi hati bah kawal ini kada tahu ya kah ya kau ujar tu napa ingin memberi ruangan kah atau napakah ya kala ingin. Nah model ada di hati nih model beda antara sepertama lawan sepahabisan ada beda bepa. Akhirnya ini orang nang maiti hati nih akhirnya sadar sidin nah baratija sidin nang unda sumbayang 20 tahun rajin turigia ngarannya akhirnya nang 20 tahun sumbayang tuh dikodo sidin berataan bebek 20 tahun tuh dibuliki sidin berataan dianggap sidin itu nol ada hasilnya karena beda antara di sepertama lawan sepahabisan hatinya beda rasa rami rasa nyaman rasa manis di sepertama daripada subhanallah. Itu orang nang maitihi lintasan hati ngarannya lintasan hati di tek
tek gretek ini nanti di orang. Oh berarti beda aku, ya kan? Waktu aku nang rakat sepertama lawan nang sepahabisan, nah akhirnya nang 20 tahun nang sumbayang di sepertama tuh dianggap sidin nihil nol, akhirnya dikodok dibuliki sidin. Nah sidin sama apa kita nih ya udah dapat syafaat aja lagi ya Allah. Jauh kita jauh kita. Ada ilmunya kita di situ tak? Enggih. Bahkan kadang-kadang kita manis, beberat nyaman, beberat lezat benar. Itu pun kadang-kadang bilanya kasih itu pikiran kita kada ke Allah, kada ke Tuhan bukannya kena tuh, masih kena. Masih ria lagi hukumnya. Padahal pintangan situ puncak kada sudah. Tak masuk nang nyaman banget sudah tuh. Ikhlasnya tuh sudah luar biasa. Haram masih kena aja lagi. Alhamdulillah. Iya nang Syedi Ali Al-Khawas paguran Syekh Abdul Wahab Syarani. Yang ditanya orang padahal sini sembahyang, ya Syekh, ini Syekh Abdul Wahab Syarani ini orangnya ummi, tidak pernah belajar membaca, tidak pernah belajar menulis, tapi bisa membaca, bisa menulis. Ahli segala-galanya, kutub luar biasa. Padahal kada pernah belajar membaca, kada pernah belajar menulis. Nah, itu. Tapi jangan dikehendaki Tuhan nang sama itu. Makanya aku nih ya Allah, jarang kalau nuntut ilmu, tapi aku tahu aja. Wah, agak ngarannya, mengaku ngarannya. Ditanya orang sidin, ya Syekh, pian sudah sembahyang lah? Tahu aja sidin. Sembahyang kau aku nih ada kah? Dan aku kada tahu ada tuh sembahyang tunang sama apa. Artinya aku ini cuma bisa menggawi ya menggawian bujur tuntong gawiannya tuntong, tapi nang hakikat sembahyang bujur kadanya pada pandangan dan anggapan Allah tuh sudah ke belum aku udah tahu nih tuh. Nang pada anggapan pada pandangan Tuhan aku tuh sembahyang ke belum aku udah tahu lagi tuh. Amun aku menganggap sudah menggawi, bang aku menganggap sudah menggawi, tapi nang ujar Tuhan tidak tahu aku. Orang nang makom nang luar biasa adalah menganggap ibadat, adalah menganggap harat hebat, banyak ibadat ada, malah adabnya tuh takutan. Mun kita aja lah ibadah sembahyang tahajud di kampungnya aku aja bang, pinanya bangun aja ya nah. Wah jangan ada undan yang mendoakan di kampung ini sama kan yang ada undan kadep berarti listrik sih itu lah. Yang ada undan kadep aja jangan ya tak. Coba nyata banget kita itu diupangi oleh nafsu, diupangi oleh syaitan. Ibadat kita tuh imamnya sidin ya. Ya Allah nafsu dan syaitan topang sudah menang sama itu sampai nang sama itu sudah ada perasaan bisi makom, ada perasaan bisi hal derajat ya tak ini itu jawabanan itu tak sumbalit jaka ibarat orang anak naik pinang tuh belum japai sudah tabuk dia pulang tabulik pulang ke asal menyada bisi perasaan nang sama itu nyata. Itu ibadat orang nang itu nah jadi yang pertama orang nang bakal itu adalah kaum mengalahkan nafsunya. Nang kedua dia mempersiapkan amal untuk matinya. Nya matian gitu di perataan kada tahu isok ka mati bibay ya kala hai satu mat bener umur ini pian kalau gimana kita kalusur ya kala nah kena pagi sore siang malam kelusur kada tahu ditabrak orang kah seorang kah menabrak atau rabas seorang kah mati enggih nah pada napa sanggup kita nah untung-untung kita ini tergolong umatnya Nabi Muhammad alhamdulillah artinya nilainya tuh Allah Ta'ala ganda-gandakan metuna alhamdulillah. Nah jadi amal soleh ini nang kita siapakan nih ya amal soleh nih khususnya amal soleh itu adalah
nang ganal benar pahalanya itu sembahyang berjamaah, nang kedua adalah pengajian belajaran. Nah itu nang gonol-gonol itu sudah, itu intinya itu kadang nang paling gonol daripada itu perasaan lah sudah. Menurut hadis panglah, menurut hadis itu asal ada lagi penggonolnya paling itu mbah lebih baik daripada bahaji umroh, lebih baik dari pengajian kita semini nah yang lebih baik daripada bahaji umroh, lebih baik daripada ziarah, lebih baik daripada apa saja puasa sunat, lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, lebih baik daripada meelangi orang garing 1000 orang, lebih baik daripada melawat orang mati mengantarakan ke kubur 1000 ikong. Ya pian sampai waktunya 1000 tuh kecuali mati masalah. Lebih baik. Ayo, jadi nengaran pengajian ini makanya Nabi itu nyuruh tuntut ilmu, belajar karena nilainya luar biasa itu pangdang. Jadi Nabi menyuruh tuntut ilmu, belajar, jangan memandang jarak, jangan memandang waktu, kapan saja, apabila aja, di mana aja. Oh itu asalkan ahli sunnah wal jamaah. Mudah kita lebih istiqomah pada taat. Amin Allahumma amin. Ulun banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal.